Tere ka minu poolt. Mina olen Mirel ja nagu siin juba ühes Pirgi näidatud videos oli näha, et olen ka küberkaitseõpetaja ja lisaks olen ka startup ettevõtlus aine õpetaja. Ja et liiga igav ei oleks, siis tegelen veel 101 projektiga. Ning kuna ma tegelengi paljude asjadega, siis ma olen teile märkmed ka natukene kaasa võtnud, kuna mul on väga palju slaide, mida ma teile näidata tahan. Pigem ma siis räägin ettevõtlus õppest koolikeskkonnas ja kuidas see tehnoloogia ja informaatika kõik sellega tegelikult seotud on. Et nagu mul üks kolleeg ütles, me liigume kindlas suunas, see on pime õnn ja mugavus. Ja pole olemas turvalist ja täiuslikku elukeskkonda. Järgmiseks aastaks on interneti ühendatud 10 miljardid seadmed ning kas me oleme kindlad, et me võime neid seadmeid usaldada nende kätte oma kodud, autod, haiglad, rahad. Et selge on see, et tehnoloogia mängib meie elus suurt rolli. Ja Douglas Adams on öelnud, et kõik, mis leiutatakse enne, kui sa 30 saad, tundub sulle põnev ja inspireeriv ning hea õnnekorral võid sa sellest karjääri välja nii-öelda arendada. Ja see ongi see aeg, kui õpilased käivad koolis, et me siis neid inspireerida saaksime. Ning maailm, kus võideldakse talentide pärast, on ka muutumas, sellepärast, et talent ei tähenda enam seda sama, mis ta tähendas 10 aastat tagasi. Rollid, ametid, oskused, kõik on muutumises ning me peame selle muutusega kaasa minema. Et siin on näiteks Nao, kes töötab Mitsubishi pangas, ta räägib 19 keelt, tal on Nao tuvastusseade ja kui te sinna panka lähete, olete natuke tossis olemisega, siis ta on teiega eriti hell. Ja teeb teil tuju heaks. Meil on siin Aiko, kes töötab Jaapani poes ja tervitab teid seal. Siis on ka veel Yang Yang, kes on lihtsalt selline tore olevus ja ka mitmeti andekas. Nii et me ei tea enam siin tehnoloogia maailmas, milliseid oskusi meil homme tegelikult vaja on. Ning haridus kui selline on ka vabastatud kohast ja ajast. Nagu me näeme, meil on online kursused, meil on huvitavad ja põnevad projektid, mis meid õpetavad klassiruumist väljaspool. Ning võib-olla ma tahakski nagu öelda, et me ei peagi õpilasi enam nii-öelda harima. Me peame neid tegelikult inspireerima, sellepärast, et neid inspireerides ja julgustades nad õpivadki avastama seda ägedat maailma. Ning looma neid kifti projekte, mida me tänagi siin just nägime. Sellepärast, et ka eksami tulemused, mis on selline pingeline dialoog meil ühiskonnas, kas teha või mitte teha, aga me pigem liigume sinnapool, et neid enam ei küsita, vähemalt mõnes firmas enam mitte, kuid kriitiline mõtlemine, taiplikus, nutikus, need on oskused, mida on vaja ikkagi arendada edasi. Ja tehnoloogia võimalikult efektiivne ära kasutamine, nagu väiksed lapsed juba teevad, eks ju. Robotid ja chatbotid on ka koolides olemas ja neid auhinnatakse. Nendest on väga palju kasu õpetajate töökoormuse vähendamiseks. Meile tuttav Nao on ka Lõuna-Austraalia koolis, kus lisaks sellise meeldiva keskkonna loomisele aitab ta ka õpilastel väga efektiivselt õppida, sest tal ei ole tujusid ega tundeid ning ta võib vastata samale küsimusele nii palju ja nii mitu 100 korda järjest, kui see vajalik on. Mida meie lapsed siis tahavad tegelikult koolist ja
haridussüsteemilt, mida nad ootavad. Ma arvan, et nad ootavad kaasamist, sest kuidas sa saad elada siin maailmas, kui sa ei tea, kui sa sest elust nii-öelda osa ei võta. Sest me elame suht fantaasia maailmas, mis ei ole jätkusuutlik. Meil on palju probleeme, mida lahendada. Me võtame veest välja kalad, me asendame selle plastikuga. Me rikume õhku, mis tapab inimesi. Me raiskame toitu. Ja kui me ei tea, mida asjadega peal hakata, siis me paneme nad põlema. Et on väga palju probleeme, mida lahendada. Ja miks mitte neid koos lastega siis lahendada selle sama projektõppe raames, sest kindlasti need probleemid on sellised, mis vajavad tehnoloogilisi lahendusi ja disain mõtlemist kindlasti. Et disain mõtlemine ei ole ainult arhitektide ja kunstnike pärusmaa, sest inimeste arv kasvab tohutult ning linnastumise keskkonnaprobleemid, need vajavad sellist, vajavadki disain mõtlemist just, et ma ei oskagi muud öelda. Me võime küsida vastuseid ka Sofia käest, et seda just eelmine aasta temalt küsiti, et kuidas siis nende nii-öelda keskkonnaprobleemidega edasi minna ÜRO siis keskkonnafoorumil. Me võime küsida lahendusi laste käest hoopiski ja neid koos siis lastega teostama hakata. Ja kuigi tuntud Greta suhtes vihakõned aina valjenevad keskealiste meesterahvaste poolt, siis ma siiski arvan, et me võiks lastega koostööd jätkata. Sellepärast, et need päris elu probleemid, millest ka Martin Villig rääkis, need vajavad ikkagi lahendamist. Ja ma arvan, et see on nagu tore väljakutse ka õpetajatele, et õpetajad ka õpivad. Ja kuna maailm on kogu aeg muutumises, siis ongi tore meil kõigil koos õppida. Probleeme leiab igalt poolt, nagu ma ütlesin, kliimamuutused, linnastumine ning maailmas, kus meil toimub nii-öelda globaalne ühtlustamine ning me oleme oma vahel nende suurte arvutivõrkude ja infotehnoloogia abil on meie nii-öelda, oleme kõik ühenduses, see on nii-öelda nagu big mind, kus me saame oma ideid jagada ja koostöösid luua, siis tulekski seda parimal võimalikul viisil ära kasutada. Ja mis see hariduse eesmärk siis peale inspireerimise? Võikski siis olla, et elada jätkusuutlikult ja see võikski olla nagu nii-öelda keskpunkt, mitte ka ainult projekti raames või mõne aine raames tegevus. Vastutuse võtmine, et see oleks juba moraalne kompass, mis siis aitab siin maailmas hakkama saada, kus on aina rohkem inimesi ja liike ja territooriumid peab kaitsma. Ja mõtlema globaalsele kompetentsile. Sellepärast, et lisaks füüsilisele maailmale me peame lihtsalt leppima sellega, et me elame ka lisaks sotsiaalsele, ka virtuaalses maailmas. Aitäh minu poolt ja küsimused tulevad vist pärast. Mõtta, kui ilusti meid on kokku. Jaa. Mina räägin siis, olen Ede küll. Täpsustan Ede, mitte Eda, aga see on tavaline viga. Räägin ühest praktilisest projektist, mida me oleme nüüd 3 aastat teinud. Selle ajal, kui õpetajad on välja teenitud suvepuhkust nautimas, näiteks Mirel, kuigi Mirel muidugi ei ole nautimas, sest tema on kaasatud meie projekti. Aga hüppelaud on jah, et kui Kristi mulle eelmine talv esimest korda mainis seda Digiteru projekti, et koolides hakatakse ka praktilisi IT-projekte tegema, siis mul oli selline tunne, et oh jess, et jälle üks meie projektidest on nii-öelda üles korjatud ja jõudnud sellise riikliku valideerimise, nii võiks öelda, et siiras hea meel, et meie oleme 3 aastat seda hüppelaua formaadis teinud ja sellest räägin siis natuke lähemalt, mis asi on hüppelaud ja mis asi on Eesti 2.0. Täna ka keegi tuli küsima, et mis asi on, et jälle disclaimer, et see ei ole Eesti 200 noorteprogramm, vaid meie olime juba enne, aga kuna tõesti see nimi nii-öelda läks oma elu elama, et siis pigem kasutame tänapäeval seda hüppelaua nime.
aga Eesti 2.0 sai alguse 2015 aastal, kui me tõime 3D printereid Eesti koolidesse. Ma arvan, et siin on päris palju. Ma ise tean, et päris mitu kooli on Põltsamaa esireas, kus meie toodud printer omale väärika koha leidis ja kus seda ka intensiivselt kasutatakse. Ja see tõenäoliselt meid seda Eesti 2.0 teataksegi eelkõige kui seda printerite projekti. Ja meie jaoks oli see üks väga edukas näide sellest, kuidas siis erasektorist alguse saanud selline kiirelt käivitatud agiilne projekt leidis siis tunnustuse. Ja nagu me teame, tänaseks paljudes koolides, vähemalt pooltes Eesti koolides, kui mitte enamates juba, on see 3D printer olemas, 3D modelleerimine on õppekavas sees ja see on juba teatud mõttes nagu isenesest mõistetav asi. Siis me oleme paari teist sellist asja veel katsetanud, siin eelnevalt ka keegi mainis, et palju on selliseid buzzworde ka hariduses nagu ja tehnoloogias nagu blockchain ja AI ja sageli nii-öelda ei mõisteta nende asjade tegeliku olemust, et ka meie siis seda blockchaini projekti tegime niukse, et selligi selline hästi riskantne projekt. Ja võiks öelda, et tõestasime, et vahel tõesti asjad failivadki ja see on täiesti okei, et me, et see oli võibolla sel hetkel ajast ees, aga ma loodan, et see asi ikkagi ühel hetkel läheb käima. Aga kuna me alati jõudsime selleni, et alati on need samad koolid, alati on Põltsama, alati on Gustav Adolfi gümnaasium, alati on Reaalkool, alati on Poska gümnaasium, et tahaks näha nagu neid koole või neid õpilasi, kellel võibolla ei ole õnn õppida koolis, kus on just need kõige aktiivsemad õpetajad, siis me jõudsime hüppelaua formaadini, mis on siis suvekool. Ja just sõmelt suvekool sellepärast, et õpetajad vajavad puhkust. Selle ajal on meil Eestis paljud ettevõtjad, kes töötavad välismaal, suveks tulevad Eestisse siinset ilusat ilma nautima ja paljud need õpilased, kes tahavad, et suve vahek Eestis on nüüd ettevasti väga pikk, et selle ajaga ka midagi sisukat teha, et siis oleks neil see üks nädal, kus nad saavad tulla ja nende oma elu või probleemide lahendus siis mingi prototüübiga ära lahendada. Ja tõesti, see on siis see nädalane programm ja küsimus, et miks, aga see on mingi järjekordne hackathon, et neid on ju küll ja veel. Ütlen, et mitu asja, mille poolest me eristume, mille poolest me oleme kindlasti väga palju paremat kui mitmed teised hackathonid, et esiteks see pikk formaat, nädalane programm, mis aitab natuke seda tempot alla tõmmata, teisest küljest sul on ikkagi limiteeritud aeg, mille jooksul sa pead midagi valmis saama. Teiseks, meil on alati oluline, et see asukoht oleks sellises kohas, kus saab füüsilist toodet ka ehitada. Ehk meie eeldus on see, et mingisuguse funksionaalsusega prototüüp selle nädala lõpuks valmib, mida siis reedel ka saavad õpilased esitleda. Siis see sama tiimis töötamine, millest siin täna on juba palju räägitud, vastutuse võtmine ja ikkagi see mentoritega koos töötamine, et see ei ole mitte tavalises hackathonis, kui sulle tulevad nii-öelda kärpseid pähe ajama erinevad inimesed, kes igaüks ütleb, mis sa teed valesti ja sa võiks ikka nii teha ja siis lõpuks sa ei teagi, mis sa siis tegema pead. Siis meil on mentor, kes tegeleb sinuga nädalaega selle tiimiga koos. Et ka Kristiine näiteks Itsa poolt oli meil see suvi üks hea näide mentorist, kes tõesti nagu pühendub ja kohan näha, et kui et just õpilastel on see oluline, et nad saavad siis nädalaega ühe inimesega koos töötada. Ja siin siis näide meil Kaarel ja Sander, kes olid juba esimesel aastal meil Tartus, ehitasid sõrmejälje tuvastusega seljakotti, mida nad siis reedel ka esitlesid, mis reaalselt siis läkski, kus oli see tiim, kes tegi sõrmejälje tuvastusega. Nii. Et Kaarel ja Sander, kes siis olid esimesel aastal meil, teisel aastal tegid sõrmejälje tuvastusega mobiililaadimiskappi ja nüüd kolmandal aastal olid meil juba mentorid, nii et ma võin teid kokku viia, et nad hea meelega annavad oma teadmisi teile edasi. Ja siin oli üks teine tiim, oli siis CurtainWise, mis tegi tarku kardinaid, mis liikumis ja valguse peale avanesid ja sulgusid. See oli meie teise aasta üks selline tore projekt. Ja üks väike video kolmandast aastast.
veel ei ole kuulnud hüppelauast, et nüüd teate ja saate järgmiseks suveks ennast kirja panna, et me praegu uurime varianti teha kas Viljandis või noh, jälle oht on, et kipub see tulema Tallinnas. Aga lühidalt veel, et meie meeskond, et kui Martin enne rääkis siin ettevõtjate ja haridussektori koostöös, siis hüppelaud on tegelikult niisugune hea praktiline näide sellest, et ettevõtjate poolt alustatud ja erinevad kompetentsid on meil siis esindatud. Natuke numbritest, et läbi siis nende esimeste projektide jõudsime tõenäoliselt suurema hulga koolideni, aga ma olen ise tegelikult hariduselt üdini nii-öelda sotsiaalvaldkonna tegelane antropoloog hariduselt, et usun sellesse, et ikkagi selline personaalne kontakt on väga oluline ja kõik kindlasti jälle võivad nimetada neid olulisi õpetajaid, kes on pannud teid elus olulisi asju tegema või aidanud neid olulisi otsuseid teha. Et usun ise sellesse, et selline personaalne kontakt on väga oluline ja see mõju on see läbi palju tugevam, seetõttu siis ka see selline formaat. Ja mul on endale eriti hea meel, et kui me täna ka siin panin tähele, et enamik nendest tiimidest olid kuidagi hästi maskuliinsed, ainult ühes tiimis olid ka tüdrukud, et meie oleme numbritega siis jõudnud selleni, et kui meil esimesel aastal hüppelaual oli veerand tüdrukuid, siis nüüd sel suvel olid juba umbes pooled. Et ka tüdrukud hakkavad vaikselt üle saama sellest hirmust, et tehnoloogia on just nagu mingi poiste valdkond. Ja jälle näited siis nendest inspireerivatest mentoritest, kes meil käivad suvekoolis. Ja kindlasti me siis ei piirdu selle suvekooli formaadiga, et ma loodan, et see sama Hitsa digitaru projekt on ka üks selline algatus, mille, kus me saame siis seda erasektorit ja riigisektorit oma vahel lähemale tuua, nii et aitäh teile ja jõudu! Kutsun nüüd esinejad tagasi ette. Mirel vist läks žüriisse, mulle tundub. Mirel on žüriis, siis... No ta on väga mitmefunktsionaalne. Siis pead hakkama saama, sest siin on küsimusi teile mõlemale. Aga hakkame kohe algust pihta. Milline on inimkond 100 aasta pärast? No see on see niisugune hea miljoni dollari küsimus. Tegelikult seda küsitakse hästi palju üritustel ja just see sama, et mis me praegused igasugused haridusetendajad, mis me arvame, milline on see järgmine põlvkond. Ja ma arvan, et Mirellil oli ka hea slaid, see sama Greta või noh, ka kuulates neid tänaseid projekte, et mille pärast siis noored muretsevad, et tegelikult ma arvan, et meie vanemad inimesed võime südame rahus selle planeedi nii-öelda üle anda järgmisele põlvkonnale, kui meil on veel midagi üle anda, et järgmine põlvkond kindlasti muretseb selle elukeskkonna pärast rohkem. Et kahjuks siin vahepeal olid mõned põlvkonnad, kes väga ei muretsenud selle pärast, aga ma loodan, et kui me suudame praegu peatada selle protsessi, mis on, siis läheb ainult paremaks. Mainisite nüüd ka Gretat, siis ongi kohe liiga küsimus konkreetselt Greta kohta. Misline on teie arvamus siis sellest, noh, põhimõtteliselt sellest, mis Greta teeb, ehk siis nagu kooli streik, et päästa maailma? No see sama küsimus jah, et kas tüdruk, kes peaks olema reedeti koolis ja ta ju ei käi koolis ja kuidas ta siis teab üldse, et mis asja eest ta võitleb. Et noh, see kriitika on nii-öelda tavaline ju, aga jälle tooks välja seda, mida Martin enne rääkis, ma arvan, et noh, peab olema, et on vaja kahte tüüpi inimesed. Ühed on need visionäärid ja teised on siis need elluviijad, et peab olema neid visionääre. Et ma arvan, et Greta on väga hea visionäär ja siis on kindlasti vaja meil tervet armeed neid elluviijaid. Ja nüüd ka järgmine küsimus võibolla siis juba haakub natuke ka selle lõpuga. Kas ettevõtlusõppe käib käsi käes informaatikaõppega? Ja mina olen täiesti veendunud selles, et selles mõttes ma tunnustan ka kõiki neid algatusi, kus lihtsalt üritatakse kuivalt programmeerimist õpetada, aga nagu siin ka Rokkalmaare õpetaja enne välja tõi, et kui sul on mingi eluline probleem, mida lahendada, siis läbi selle programmeerimist õpetada on palju lihtsam. Et sa teedki, et sul on endal mingi asi, mis vajab lahendamist ja see paneb sind, et siis sa näed selle asja nagu praktilist väärtust. Ja see sama hüppelava, et me tegelikult ka kaalusime enne seda hüppelava formaati näiteks ka teha mingisuguseid programmeerimiskursusi, jõudsime järeldusel, et ei ole vaja veel ühte, et tegelikult internet on täis kõik võimalik online õppimiskanaleid. Kes vähegi tahavad, leiavad nad ise üles, aga meil on just vaja sellist toetavat, inspireerivat formaati, kus sa saad tegelikult just lahendada mingisugused praktilisi teemasid.
läbi elu ja ettevõtlikkuse ja kõik need asjad jällegi interdistsiplinaarsust, kõik asjad ei seisa omaette, vaid peavad olema koostöös. Siis küsimus on selline, et kas, kui siin ennem oli teemaks hästi, et informaatika on selline väga valesti mõistetud sõna, et iga üheks tähendatult on natuke erinevad, siis kas ettevõtlusõppega on ka sarnast probleemi, et ei saada päris aru, mida see tähendab või kuidas? No kindlasti sama, noh, Tartu Ülikooli iljutine uuring tõi välja, et see informaatikate õpilased just sageli saavad aru, et see on üksnes programmeerimine, samamoodi, et ettevõtlus, ma arvan, et 90-ndatel Eestis see sõna, tegelikult siis oli nagu, noh, kasutati sõna ärimees, mis ma arvan võib-olla defineeribki neid 90-ndate ettevõtjaid paremini, et inimesed, kes olid eelkõige, muretsid isikliku heaolu maksimeerimise pärast. Et ettevõtlus minu jaoks, ma arvan, see üha enam hakkab ka sellisena see definitsioon muutuma nii-öelda massiliseks ongi just see, et sa üritad mingit probleemi lahendada, mitte end ise enda probleemi, vaid ka natuke laiemalt. Et see on ikkagi natukene ka niisugune maailma parandamine paratamatult. Aitäh, said kõik Mirelli küsimused ka nüüd vastatud. No, ma loodan, et ma suutsin esindada. Aitäh! Suur aplaus!